entra a la Fundación El Regalo de Dios. Fuerte el aplauso para ellas. Muy bien, bienvenidos. Sí. ¡Vamos! Amiga. Y con ustedes, las carrangueritas de la Fundación El Regalo de Dios Colombia. Vengo a cantarle a Cristo y lo hago de corazón. Y quiero que hoy la iglesia lo alabe con mi canción. Lo adoro, yo lo adoras tú. Lo adora Boyacá también. Lo adoro, yo lo adoras tú. Lo adora Boyacá también. Y todos los colombianos alaban a nuestro rey. Y todos los colombianos alaban a nuestro rey. Gloria a ti, Señor Jesús. Gloria a ti, Señor mi rey. Gloria a ti, Señor Jesús. Gloria a ti, Señor mi rey. Pues aquí vengo a adorarte y a alabarte con mi fe. Pues aquí vengo a adorarte y a alabarte con mi fe. El sógamo soy que alaba, y en mi cama también. El sógamo soy que alaba, y en mi cama también. Y los hermanos de Tunja alaban a nuestro rey. Y los hermanos de Tunja alaban a nuestro rey. Lo adoro, yo lo adoras tú. Lo adora Boyacá también. Lo adoro, yo lo adoras tú. Lo adora Boyacá también. Y todos los colombianos alaban a nuestro rey. Y todos los colombianos alaban a nuestro rey. Gloria a ti, Señor Jesús. Gloria a ti, Señor mi rey. Gloria a ti, Señor Jesús. Gloria a ti, Señor. Ellos son de la Fundación El Regalo de Dios. Un aplauso para ellos. Esto se llama Sonido de Libertad y ellas son la Fundación El Regalo de Dios a ritmo de folclor y directamente desde Soacha. Y de bien adentro de Boyacá nos vamos ahora al Pacífico, donde tenemos una hermosa cumbia urbana. Con ustedes, la Fundación El Regalo de Dios Colombia. Ya. ¿Escuchas eso? Already made the man. Para mi gente de centro y del sur, lo que yo traigo es cumbia. Una cumbia rara de ese caribeño. Con mi cumbia te quiero contar el milagro que Dios hizo en mí. Estoy agradecido y no puedo callar lo que me pasó cuando me conocí. Mi corazón está agradecido. Peligroso, como dije en aquel verso famoso, viví un acontecimiento poderoso, algo maravilloso, liberación espiritual, un éxodo mental, un nuevo sitial, giro trascendental, y a lo mejor te parece una exageración, pero en verdad, pasa por una transición, y el porqué de la tanta emoción, es por el gozo de esta salvación, de corazón vacío a corazón repentino. No puedo mantenerlo en secreto. Cambio de muerte a vida para ser concreto. Jesús es mi paracleto. Con mi cumbia te quiero contar el milagro que Dios hizo en mí. Estoy agradecido y no puedo callar lo que me pasó cuando me conocí. Mi corazón estaba prisionero. Mis cadenas rompió porque dedicarle al mundo entero que mi Señor me dio.
con esta bonita presentación que lleva por título Sonido de Libertad. Fuerte el aplauso para ellas, por favor, fuerte, fuerte. Arriba, muy bien, muchísimas gracias, niñas. Claro que sí. Qué bonita presentación. Ok, muy bien. Excelente regalo de Dios, un mensaje. Muy bonito, fuerte el aplauso.